Los pericos regentes son oriundos del sur y suroeste de Australia. Principalmente granívoros, se alimentan de semillas de pastos y hierbas anuales. Frutas, bayas y brotes de ramas son también parte de su dieta. Se pueden reproducir desde el primer año de vida y en la naturaleza buscan huecos en grandes árboles a más de 20 metros de altura. Los machos son más amarillos y las hembras más oscuras con matices verdosos y grises. Los machos durante el cortejo hacen ofrendas de comida a las hembras. Tienen régimen de protección en Australia y sus poblaciones están sanas a pesar de que existe un declive en los últimos años. Esta especie se reproduce habitualmente en Loro Parque Fundación, la mayor reserva genética viva de loros del mundo, y puede verse en Loro Parque Animal Embassy.